Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 3 Fevriye. Nou demar avek gran tit. 36 nouvo ka COVID in ganny detekte ozordi, 29 Seselwa e set travayer etranze. Lasanble Nasyonal i tonm dakor lo rapor ki'n fer en rezime lo deba e konsiltasyon ki annan o size lavenir Air Seychelles, e Minis responsab pour Lanplwa in dan Lasanble ozordi pour reponn kestyon. Liniversite Sesel pe lans son kors Masters dan Ledikasyon apartir lafen sa mwan, kors ki bann graduate ki pa pe travay pe osi ganny ankouraze pour swiv. Minister Lasante i ganny donasyon zi, fri e lezot komodite avek lorganizasyon Beauty Empowerment Seychelles. Nou al lo bann detay aprezan. 36 nouvo ka COVID in ganny detekte depi dernyen mizazour. Parmi sa bann nouvo ka, i annan 29 Seselwa e set travayer etranze. Sa i fer ki lakantite ka aktif dan pei i an se moman 187. In annan 1279 ka COVID ki'n anrezistre dan pei depi ki sa pandemi ti konmanse lannen pase. 52% popilasyon Sesel ki'n ganny targete in fini ganny zot premye doz vaksen yer, dapre dernyen lenformasyon sorti kot Minister Lasante, ki fer ki an tou 36 284 dimoun in ganny sa premye doz vaksen, parmi 25 425 in ganny vaksen Sinopharm e 10 859 in ganny Covishield. Tou sant vaksinasyon lo Mahé, Praslin e La Digue pou fermen demen le 4 Fevriye pour permet zofisye revwar e finaliz prosedir administre dezyenm doz vaksen kont COVID-19. E en pe pli tar, nou pou retourn lo size ki lye avek COVID-19. Bann manm Lasanble in tonm dakor lo en rapor ki zot in prodwi ki fer en rezime deba e konsiltasyon ki zot in fer avek bann reprezantan relevan lo lavenir Air Seychelles ki annan en det finansyel 149 milyon dolar. Sa dokiman pou ganny soumet avek Legzekitif konman labaz pour diskisyon avan ki desizyon i pran lo si loperasyon Air Seychelles pou fermen ou non. Enteraksyon yer ti avek reprezantan Air Seychelles, Minister Finans e Departman Transpor. Bomaten, bann manm Lasanble in donn zot pwennvi e serten in donn zot pozisyon lo sa size. Ler i ti fer rezime deba ki'n annan dan Lasanble, Dirizan Zafer Gouvernman Bernard Georges in dir an zeneral, Lasanble i an faver en restriktirasyon dan Air Seychelles. Tre zeneralman, parti mazoriter dan Lasanble i an faver war en business model konkret pour tackle bann loperasyon ki perdi larzan, dan en fason pour fer sir ki larzan gouvernman pa ganny met dan Air Seychelles, me i ganny freed up pour servi dan bann lezot sekter ekonomik. E zeneralman, lopozisyon ti an faver mentenir loperasyon mannyer i ete, avek en restriktirasyon san ki annan okenn lanplwa ki perdi, dan en fason pour permet lakonpannyen donn li en sans pour prouv son lekor. E lo sa baz, lo sa de baz, konsansis Lasanble i aparet ki i an faver restriktirasyon lakonpannyen Air Seychelles, ki pou annan konman en bi save sa airline. Bann konponan esansyel dan sa restriktirasyon, nou krwar, i ava ki management i bezwen vin pli serye e ganny pli closely monitored, bann fon i ganny trouve dan en landrwa ki pa sorti dan bidze otan ki posib pour siport lakonpannyen, e trwazyenmman, ki lakonpannyen i bezwen vin responsab pour li vin vyab e pey son prop depans, san ki i bezwen depann lo gouvernman. Sa se sa trwa konponan esansyel si i pou kontinyen. E dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in lo son kote dir ki i swete ki gouvernman pa pran en desizyon lo lavenir Air Seychelles baze lo presyon sorti kot bann lorganizasyon finansyel enternasyonal. Lo kote United Seychelles, nou ti antre dan sa prosesis avek en lespri tre kler ki nou pa ti anvi ki gouvernman, ler in fini pran en desizyon, i vin met sa boul dan kare Lasanble. Nou pozisyon nou mentenir, e se pour sa rezon ki nou, nou pe siport ki annan dan okenn reform ki anmennen kot Air Seychelles, napa okenn travayer ki perdi zot lanplwa. Nou en parti progresis e nou en parti ki'n toultan regard dan lentere travayer e nou pou kontinyen toultan fer li. Mr Speaker, dan mon konklizyon ki nou'n mete, nou'n osi azout serten eleman enportan, ki enportan ki gouvernman i osi pran konsyans. Nou konnen ki gouvernman pou resevwar en kantite presyon from bann doner enternasyonal, sirtou IMF oubyen World Bank, an sa ki konsern Air Seychelles. Pour lenformasyon, Mr Speaker, personnelman, konman en manm Lasanble, senkyenm Lasanble, sizyenm Lasanble, a plizyer repriz ki mon'n zwenn avek bann konsiltan sorti kot tou le de antite, enn bann fakter kle ki zot in toultan souleve, i paret ki zot pa'n zanmen apresye oubyen zot pa'n zanmen konpran lefe ki Sesel i annan en airline nasyonal. Mon ti a kontan demande e fer en pledwari avek ladministrasyon aktyel pour ki nou reziste tou tantasyon gro lebra sorti kot sa bann lorganizasyon, si zot vin avek okenn progranm ki anmenn nou ver en restriktirasyon brit nou laliny aeryen ki ava anmenn pert louvraz e pert en lasyet manze de lapar nou frer oubyen nou ser Seselwa. Mon konklizyon, Mr Speaker, i zwenn pour Lider Zafer Gouvernman, dan lesans ki nou krwar ki Air Seychelles i kapab, baze lo progranm ki son management in prezante e ki byento Departman Transpor pou diskite, i kapab tourn sa konpannyen ver en pozisyon ki eventually ava break even, e nou konnen ki tou zefor i bezwen ganny fer pour nou kapab rod meyer solisyon. E bomaten, bann manm Lasanble ti prezant zot pwennvi e serten ti donn zot pozisyon lo si loperasyon enternasyonal Air Seychelles i devret arete ou non. Nou pe ganny averti ki nou pe met delo dan en pannyen. PS Thesee yer in dir nou a kat repriz avan Air Seychelles in ganny sove. An 2012, an 2017, la 2020, 2021. Plis ki 1 bilyon roupi depi 2012 gouvernman in ponp dan Air Seychelles. Ozordi nou pe fer fas avek en gro defi, se COVID-19. Eski alor i ankor annan valer pour annan en national carrier, apard patriyotizm e lafyerte en nasyon? Nou give up Air Seychelles, nou give up sa regional, ouswa sa international arm, ouswa parey LOTO pe dir, sa international wing of Air Seychelles, then nou pe surrender en bout nou souvrennte, nou pe surrender human resource development nou bann zenn Seselwa, ki zot, zot kapab pe grandi, devlope, epanouir e al devlop nou lekonomi plis ankor. E mwan mon pa war en opsyon la, napa opsyon, napa de, trwa, kat opsyon apard sov Air Seychelles. Mon pe ekout tou pwennvi deor, lo kote biznes zot dir ou i pa vyab, me lo kote travayer, zot annan zot fanmir zot osi. So, i en keksoz ki nou bezwen, menm kanmenm nou politisyen nou pe balanse, i enportan pour nou get tou le de kote. Alafen di zour, se ki Seselwa ki'n travay, li pou kontinyen perdi, e bann ki'n deside donn bal, zot kontinyen rezouir. Msye Thesee ki ti la konman bann expert finans avek Msye Payet, SS Payet, zot ti dir ek nou pour dir si gouvernman i pran en desizyon pour gard Air Seychelles, nou pou bezwen rod lezot landrwa pour nou kapab ganny sa larzan pour nou kontinyen soutenir Air Seychelles. E legzanp ki zot ti donnen se ki nou pou bezwen get bann lezot minister, kote nou kapab koupe, kote nou kapab ganny sa larzan pour nou soutenir Air Seychelles. E i ti servi en legzanp ki si nou fer sa, i pou annan bann minister ki pa neseserman pou kapab anploy nouvo group dimoun. Zot bann travayer riske pa ganny en promosyon. Zot bann travayer riske pa ganny en logmantasyon. Parske nou pe servi sa bann larzan ki ava ganny pran partou pour nou soutenir en lot group nou bann frer ek ser ki dan bezwen. Sa se Air Seychelles. Eski Air Seychelles konman sa laliny aeryen, son bann target, son bann marketing, i pa pe ede anmenn serten kalite touris, konpare avek sa ki Emirates, Edelweiss, bann gro lakonpannyen ki pe vini, petet zot bann target, zot a bann gro lotel 5 zetwal, Kempinski, Ephelia, Four Seasons, kan Air Seychelles petet son target li, i pe ed pti lotel, i pe ed pti guest house. Eski nou pa pe pran kont serten lenpak ki sa osi kapab anmennen? nou konnen, e sa i en fe ki mazorite bann airline ki pe fly ozordi pa pe neseserman fer larzan lo flying, me lo lezot biznes ki dan portfolio sa lakonpannyen. E dan ka Air Seychelles, sa se ground services, domestik e cargo. Nou'n dir, nou'n ganny enformen, nou'n ganny dir ki pou dir sa trwa bout i profitab or i viab pour Air Seychelles. So mon pe espere ki gouvernman, ler zot fer zot desizyon, zot fer li baze lo Air Seychelles konman en lakonpannyen, me non pa zis Air Seychelles konman sa international wing. Sekreter Deta pour Finans in dir ki en desizyon lo size Air Seychelles pou bezwen ganny pran sa lannen, e si desizyon i al ver gard sa konponan enternasyonal, sa i vedir serten laspe bidze ki pou bezwen ganny sakrifye. Sekreter Deta Patrick Payet ti dir sa letan i ti pe donn detay sitiasyon finansyel Air Seychelles e det ki in akimile atraver bann lannen devan Lasanble Nasyonal yer. Sa lannen, Air Seychelles in demann en bidze 15 milyon dolar avek gouvernman. Okenn desizyon ki ganny fer, ki ganny pran pour nou inject plis kapital dan Air Seychelles, si en desizyon demen gouvernman i pran ki nou bezwen soutenir Air Seychelles lo sa international segment, nou pou bezwen kapab vwar lekel progranm ouswa depans gouvernman ki bezwen ganny redwir. Akoz letan nou regard nou total lanvlop ki nou annan, soutenabilite over the medium term of the fiscal, ki kantite larzan ki available lo market pour nou kapab borrow, nou bezwen kapab pran en desizyon as a country. Yes, si Air Seychelles i reste as international segment, ki kantite injection of capital ki pou bezwen tou le lannen, e lekel sa progranm gouvernman, sa depans gouvernman ki nou bezwen retire. Ouswa, si gouvernman i deside pa fer sa, i bezwen kapab inject en lot kalite tax ki pou kapab raise more revenue. So, this is the desizyon as en gouvernman ki nou bezwen assess, vwar ki lenpak tou sa bann desizyon ki nou pran, e ki the bigger picture as the macro economic medium term forecast ki nou pe fer. So, definitivman, en desizyon, parey nou'n dir, i bezwen ganny pran sa lannen, e pour nou kapab travay, e en keksoz ki, par egzanp, letan nou'n meet avek Air Seychelles yesterday, ki nou pe diskit avek li, annou regard en pe sa bann model, vre, zot in vin 15 milyon dolar sa lannen, ki zot pe demande, baze lo bidze ki zot in soumet avek PMC. Be si, par egzanp, bann assumption ki nou pe servi, si touris i pick up, ki level ki pick up, ki lenpak sa i pou arive lo zot financial. So, tou sa bann model ki nou pe diskit avek zot, ki nou ekspekte in the next 2 weeks pour zot kapab prezant something avek nou. Me selman nou, letan nou'n fer nou assessment, nou'n vwar, definitivman avek sa international segment, gouvernman i bezwen inject more capital. E ozordi dan Lasanble, Speaker Roger Mancienne ti enform bann manm Lasanble ki en kestyon irzan lye a sa etranze ki ti enplike dan trafik drog ki'n ganny deporte Kenya pa pou ganny diskite a sa pwen. Se manm elekte pour distrik Roche Caiman, Audrey Vidot, ki ti anmenn sa kestyon. Speaker ti dir sa akoz i annan lanket ki pe ganny fer dan sa zafer. Me Madanm Vidot i dir ki konman en manm Lasanble Nasyonal, son privilez ti'n ganny afekte akoz Speaker Mancienne pa ti les li ni menm lir son kestyon e donn rezondet par deryer, menm si Minis Zafer Entern pa ti la. Konman en manm, i mon drwa e responsabilite pour mon reprezant pep Seselwa, enkli mon distrik, kot ler piblik i demann mwan, i adres zot konsern pour kestyonnen. Malerezman, mon pa pe ganny sa loportinite pour mon kestyonn Minis lo sa size. Mon konsern se ki piblik i anvi konnen si sa prosedir i normal ki okenn dimoun ki pe ganny investigate pour okenn soupson aksyon kriminel, i zis ganny deporte dan pei, prenon kont ki Sesel, nou deza annan dimoun ki'n pas dan nou, dan etranze, ki'n pas dan nou lakour, in ganny kondannen prizon, zot Montagne Posée pe servi zot santans. Nou le zis konnen si en prosedir normal. Nou'n zwenn dan ABC e nou'n fer order paper pour sa semenn e nou order paper i fini konplet. Mon pa elev lezot kestyon, ekout mwan Onorab Vidot, mon pa pe elev lezot kestyon e an plis mon'n enformen e mon aprann ki sa i osi en matter ki anba envestigasyon. E pour le moman nou pa pe demann Minis Zafer Entern pour vin reponn sa kestyon. Me selman mon ava an kominikasyon avek li pour demande kan nou kapab ganny lenformasyon lo sa ka. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, li, in dir ki neseser ki Lasanble i klarifye sirkonstans sa deportasyon. I dir ki pour lentere piblik, i enportan ki Minis Zafer Entern i vin devan Lasanble pour eklersi bann dout. Sa ki nou'n ganny dir sorti kot Minister Zafer Entern, pour mwan, i pa fer sans. Sa dimoun in fini ganny arete, in fini ganny deporte. Kestyon Onorab Vidot i al lo sa size deportasyon sa dimoun, akoz i pe demande anba ki sirkonstans sa dimoun in ganny deporte. Konman Lasanble, mon krwar i enportan, vi ki nou'n swear en oath pour nou uphold nou Konstitisyon, pour nou klarifye, akoz nou Konstitisyon i prevwar dan ki fason en dimoun i ganny deporte, sirtou par lefe ki sa lalwa i ankor en dekre, e i en lalwa ki sorti depi dan letan One Party State, e ki ozordi dan en gouvernman demokratik nou pe servi en lalwa One Party State pour nou fer en mezir kont en endividi. E mon krwar sa ki enportan, si zot pe nonm Mont Marec, akoz zot pe kasyet ozordi pour nou konnen akoz sa madanm in ganny deporte? Se sa ki nou bezwen demande. E mon krwar i normal e i lezitim, i lezitim pour Lasanble, baze lo konsern piblik, baze lo kestyon ki piblik pe demande, pour nou konnen akoz sa dimoun in ganny deporte, an relasyon avek ki sirkonstans. E Mr Speaker, pour azoute, lo en pwennvi patriyotik, lo en pwennvi konman en Seselwa, non, nou bann frer ki Lezip in ganny arete, zot pa ti ganny deporte. Zot in ganny arete e zot in bezwen servi santans Lezip e dan plizyer pei. So, Mr Speaker, mon krwar ki Lasanble ti devret konsider ki dan lentere piblik, nou met sa kestyon devan Lasanble e Minis i vin eksplik Lasanble e nou tir bann dout. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, li in dir ki Lasanble i devret respekte desizyon Speaker pour pa pran sa kestyon an se moman. Sa ki tris, se ki ou'n donn en direktiv. Se ou ki Speaker Lasanble, napa okenn lezot Speaker isi dan sa Lasanble apard ou. Se ou ki pe deside ki pou arive. Annefe, i annan de keksoz bomaten ki'n ganny dir e ki i paret ki lot kote pa'n tande. Premye, se ki ou'n dir ki a sa moman, ou pa pe aksepte sa kestyon. Ou pa'n dir ki sa kestyon pa pou ganny demande, ou'n dir ki a sa moman, akoz order paper in fini fer, e deza i plen, napa en posibilite pran sa kestyon dan sa de zour. E sa, i toutafe normal, akoz nou konnen ki se lot kote menm ki'n ranpli order paper avek en PNQ, avek en lot urgent question. Donk, ou pa kapab vini e ensiste ki ou kestyon i pli enportan ki bann lezot kestyon. Dezyenm keksoz bomaten, se ki ou'n demande adres ou lo pwen prosedir. E mwan, mon war ki Leader Lopozisyon, olye adres ou lo prosedir, in le fer politik e in le antre dan size sa deba ki pa letan la a sa moman. Nou ava fer li a son moman apropriye. E trwazyenmman, ou'n dir ki ou'n deside ki pour le moman, ou'n ganny lenformasyon ki sa kestyon i ankor anba investigation, e mon sir ki ou biro ava eksplik avek manm ki anvi demann sa kestyon, kan i ava apropriye pour li demann son kestyon, dan ki laform son kestyon i kapab ganny donnen, e avek lekel ki i pou poz sa kestyon. Parti United Seychelles i deplor lefe ki bomaten dan Lasanble Nasyonal, lesey par son manm pour distrik Roche Caiman, Onorab Audrey Vidot, pour rod leklersisman lo deportasyon sa madanm Kenyan ki ti ganny fer pandan wikenn, ti ganny rezete par Speaker Lasanble, Msye Roger Mancienne. Dapre Prezidan pei, Wavel Ramkalawan, sa madanm ti ganny arete apre en loperasyon kont drog. Me dan en kominike, parti US i dir ki dapre lenformasyon dan liv lokirans lapolis, sa madanm pa'n zanmen ganny arete pour drog, me pour vyol bann regilasyon Lotorite Lasante Piblik. I dir ki de tou fason, si ti vre ki sa madanm ti'n ganny arete pour drog, United Seychelles i vwar li drol ki i pa'n ganny prosekite isi menm Sesel. US i dir aksyon gouvernman LDS i klerman enn ki ilegal akoz lalwa an egzistans i dir ki ou pa kapab deport en dimoun dan mwens ki 48 erdtan apre ki in ganny deklare en rezidan non dezirab. Malgre ki United Seychelles i krwar ki nou bezwen annan en lager asarnen kont fleo drog, US i osi krwar ki drwa konstitisyonnel bann sitwayen e rezidan i dwatet ganny proteze a tou pri. US i demande ki Komisyon Drwa Imen i inisye en lanket detaye lo sirkonstans sa deportasyon pour kapab etabli tou bann fe e in osi fer en lapel ek gouvernman Sesel pour permet sa madanm pour retourn isi pour rezwenn son fiy e fer fas avek bann prosedir legal devan lakour. US i konsernen ki anba LDS, de plizanpli Sesel pe vin en pei otokratik. US i krwar ki Sesel i devret toultan reste en leta de drwa. Minis responsab pour lanplwa, Patricia Francourt, in dan Lasanble apremidi pour reponn kestyon bann manm lo Unemployment Relief Scheme ki ekspekte aboli lafen Mars. Kestyon ti anmennen par dirizan lopozisyon ki ti anvi konnen parmi lezot pwen ki pou arive avek sa apepre 1800 dimoun ki lo Unemployment Relief Scheme. An Desanm 2020, ti annan 1790 partisipan ki ti aktiv lo progranm URS, e pour Zanvye 2021, sa in desann pour ariv 1610 partisipan ki ti ganny en allowance anba sa progranm. Sa i konpri 812 madanm e 798 msye. Pour note ki lakantite dan prive i tre ba pour lasenp rezon ki bann mezir lasante ki'n ganny met an plas pour limit kontak pa'n permet sa bann partisipan pour partisip aktivman. Departman Lanplwa in fini antre an diskisyon ek bann diferan antite gouvernman, parastatal, osi byen ki prive, depi Desanm, pour zot donn lendikasyon konbyen e lekel sa bann partisipan ki zot pou anploye. Me parey nou konnen, bann antite gouvernman i bezwen esper konfirmasyon bidze ki zot in demande pour zot konnen si zot pou kapab fer recruitment. Me sa ki tre ankourazan, se ki i annan serten zot ki verbalman zot in donn en lendikasyon ki zot pou anploy serten nonm dimoun ki ti anba sa progranm avek zot. Nou'n osi ganny lendikasyon verbal avek sekter prive ki zot in pare pour pran sa bann partisipan, me pour lemoman zot ankor pe analiz sitiasyon ekonomik ki pei ladan e osi zot cash flow. Me zot in dir nou ki avan lafen dimwa Fevriye, zot pou donn nou en larepons definitif. E demen nou pou annan plis detay lo sesyon kot Minis Francourt in reponn kestyon lo progranm URS. Minis Francourt in osi reponn kestyon bann manm lo konbyen laplikasyon Departman Lanplwa in resevwar sorti kot lakonpannyen pour fer travayer aret travay. Kestyon ti anmennen par MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Liniversite Sesel, UniSey, pe ankouraz bann graduate ki pa dan lanplwa, osi byen ki ansenyan kalifye e lezot profesyonnel ki ti a kontan zwenn lansennyman, pour vin swiv son progranm Masters dan ledikasyon ki ekspekte lanse apartir lafen sa mwan. Sa i swiv lanons ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer dan interview swivan son ladres de zour pase. Liniversite Sesel i dir ki sa progranm ti'n deza pare pour lanse e ki zot pe osi profit sa lanons pour promot li plis ankor. Sa progranm Masters ki lo en baz part-time pou al pandan 2 an. Bann partisipan pou al laklas de zour par semenn e larestan zour zot pou dan lekol. E Minister Ledikasyon pou ankouraz zot pou vin dan sa domenn, dan sa laliny. Pou nou dir, be, OK, annou pran 30, annou pran 40, 50 sa bann graduates, e annou fer en course spesyal Liniversite Sesel pou nou fer zot vin bann teachers. E deswit, ki pou arive? Zot fer sa course, zot vin bann qualified teachers, zot pou nepli ganny en allowance 8000 roupi, me zot pou al ganny zot en lapey 16,000 roupi, whatever it is. Prezidan Wavel Ramkalawan ler ti pe ankouraz bann graduate ki pa dan lanplwa ki zot in spesyaliz ladan, pour zot konsider lansennyman konman en opsyon. Liniversite Sesel i dir ki annan plizyer lannen ki zot in travay lo sa progranm apele Masters of Arts in Education. Zot dir ki sa course i ganny rekonnet par SQA, Lotorite Kalifikasyon Sesel, e osi lo nivo enternasyonal. I baze lo model Masters dan ledikasyon ki Liniversite Irlann e Lostrali in devlope, me sel diferans se ki in adapte dan konteks Sesel. I annan trwa diferan fason pour bann partisipan potansyel kapab zwenn sa course ki ouver pour plizyer kategori kandida. Premye pathway i, nou pe target bann teachers, in-service teachers, bann teachers ki deza dan lekol, ki annan en Bachelor of Education, parey nou dir B.Ed, en. Zot annan en B.Ed, e sa i en loportinite la pour zot kapab devlop plis zot konesans dan diferan topik dan ledikasyon, diferan issues dan ledikasyon. Dezyenm pathway, nou apel sa Applied Masters Degree. Applied akoz i annan sa laspe kot ou pe pran konesans, ou pe aplik li dan ledikasyon li menm. E la nou pe target bann ansenyan ki annan en advanced diploma dan ledikasyon. E sa enn pathway li, i annan en laspe PGCE avek, Postgraduate Certificate in Education. E osi i annan en exit point ladan, savedir si zot pran sa enn pathway, zot kapab fer 16 mwan pour sa PGCE, e si zot anvi sorti dan progranm pour okenn rezon, apre zot kapab tournen. E pour sa pathway li, sa bann ansenyan i bezwen osi annan at least 4 an leksperyans dan lansennyman. Trwazyenm pathway li, osi Applied Masters. Pour bann graduates, par egzanp, espesyalman parey sa ki Prezidan Larepiblik ti pe koz lo la, bann profesyonnel ki zot annan en degre, me selman i pa neseserman dan ledikasyon. Nou osi aksepte pour zwenn e pour fer interview avek bann profesyonnel ki annan bokou leksperyans. Seychelles Quality Assurance i annan sa fason ki nou kapab aksepte. Parey i annan teachers ki dan lekol, i en supply teacher for so many, pour kantite lannen. I annan kantite leksperyans e i teach, i fer son travay vreman byen. Me selman i napa ni en advanced diploma, ni en B.Ed. I still kapab join sa progranm. Sa bann zour ki zot dan lekol, i annan sa laspe kot lecturers sorti UNISE, i pou al vizit zot, pour supervise zot, pour gid zot, pour donn zot sa mentorship ki zot bezwen. Liniversite Sesel in reouver depi le 4 Zanvye, menm si son bann laklas pe fer online akoz bann restriksyon mouvman ki an plas aktyelman. UNISE i dir ki deza plizyer dimoun in montre lentere dan zot Masters of Arts in Education. I pa mean ki dan lefitir mon pa pou anvi fer mon enzenyer, mon pa pou anvi fer mon larsitek. E parey sa bann area specific ki zot in al study ladan, i annan bann eleman ki zot kapab anmenn dan sa progranm e ki zot kapab pass it on avek bann etidyan dan lekol. E par kont osi, petet osi ler en dimoun petet imazin reskilling e i al dan teaching, why not petet imazinen, be, petet i sa area ki mon ti anvi devlop ladan, or mon ava anvi kontinyelman fer. So, a lafen Fevriye, i sa letan ki nou ti pou pran etidyan lo sa progranm a tou fason. E la in vin en loportinite prezan pour nou market li avek bann lezot returning graduates. So, once ki zot apply la, end of Fevriye, nou konmans roll out sa progranm. E par kont, si sa sitiasyon COVID i kontinyen, nou pou aksepte sa cohort e nou pou konmans nou laklas virtually. Nou pe ankouraz as much prospective students as possible pou apply. UniSey deza pe ofer 12 zenn course premye degre oubyen bann degre bachelor e senk course masters. E nou retourn lo size ki lye avek COVID. I annan Minister Lasante ki'n ganny en donasyon delo, dile, juice e fri e lezot komodite ankor. Se Beauty Empowerment Seychelles ki responsab pour organiz konkour Miss Seychelles ki'n fer sa donasyon avek bann travayer lasante ki pe travay dan kanpanny vaksinasyon kont COVID-19. Miss Seychelles e son de prenses ti fer sa prezantasyon lo lapar sa lorganizasyon avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, e son depite, Madanm Kathleen Cecile, dan en pti seremoni apremidi kot sa minister. Nou vreman apresye ozordi nou'n kapab fer sa letan pour nou vin fer donasyon pour travayer health medical staff. Nou mesaz ki nou anvi pase ozordi se pour fer bann other NGOs vin devan pour zot osi vin donn donasyon, pour nou donn lamotivasyon bann healthcare medical staff ki dan sa kanpanny pour donn vaksinasyon lamazorite popilasyon Seselwa, which is the aim of the nation right now. E on behalf of Beauty Empowerment Seychelles, which is the organization of Miss Seychelles, nou anvi kree en lavwa pozitiv out there. Nou pa zis about superficiality, model, catwalk, make-uping beautiful girls. Nou osi bezwen fer en lavwa pour keksoz pozitiv. Parey la nou pe fer sa donasyon pour travayer medikal Minister Lasante. Nou'n ganny en bon pe led lo kote donasyon, BES itself, me osi nou'n ganny enn de partners parey ACM and Associates, Mr Justin Valentin e Mr Gervais Henry. Nou ti a kontan ankouraz manm piblik vini pran zot vaksinasyon. Nou, nou pa ankor tonm dan sa kategori pour vin pran pour nou, me nou ankor pe espere e kan nou kapab ganny sa sans, definitivman nou pou vin devan pour pran nou vaksinasyon. Akoz nou ti a kontan protez nou lekol, protez nou kominote, nou fanmir. Mon zis anvi dir mersi tou bann travayer lasante e hopefully sa pti donasyon i kapab donn zot en pti motivasyon pour zot kapab kontinyen fer sa bon travay ki zot pe fer. E Dokter Louange in dir ki zes sa lorganizasyon in fer i montre zot vre labote. Se sa mesaz ki, parey mon'n dir, i tousan, akoz i en mesaz sorti kot bann zenn, sorti kot en group ki met en kantite lespri ansanm pour vin avek bann kontribisyon ki fer sans e bann kontribisyon ki pou ed nou bann travayer lasante pour zot kapab annan kouraz e menm ganny lankourazman pour kontinyen dan sa tas ki, parey zot in dekrir, i serye, e nou annan en target very tight, ki zot kapab ganny en push pour zot kapab meet sa target. Ki mon krwar i osi enportan, pas en mesaz pour tou dimoun al pran zot vaksen, akoz sa i pou ed nou pour anmenn lekonomi back to normal. E osi sa mesaz of kontribye, anmenn lezot lorganizasyon parey zot pour kontribye, pour nou ankouraz nou bann staff pour kontinyen dan sa lager. Pa zis avek vaksen, me sa lager antye ek COVID-19. Plis konsil onorer Sesel aletranze in fer kontribisyon dan fon pour COVID-19. Bann konsil sorti dan anviron 18 pei in kontribye plis ki 3.4 milyon roupi. Semenn pase, wit konsil ti parmi bann premye pour fer donasyon dan sa fon. Sa bann ki'n fer sa nouvo donasyon sorti Lerop, Lazi, Lafrik, Lanmerik e Mwayen Oryan. Konsey Minis in diskit e fer lamannman plizyer lagreman e polisi legal pandan en rankont ki'n prezide par Prezidan Ramkalawan ozordi. Sa konsey in fer serten lamannman sa lalwa Mutual Legal Assistance in Criminal Matters 1995 e lalwa deportasyon 1995. E in osi aprouv serten lamannman dan lalwa blansisaz larzan e finansman bann aktivite terorizm 2020. Dan sa rankont, Konsey Minis in osi aprouve ki bato militer Andromache i ganny tire dan laflot SPDF, swivan en demann sorti kot SPDF. Konsey in finalman aprouv nouvo propozisyon pour amann kad lalwa GOP ki ti etabli an Zen lannen pase, swivan lenpak pandemi COVID-19 lo lekonomi pei. E Prezidan Wavel Ramkalawan demen pou fer en konferans de pres pour mark 100 zour depi ki in vin Prezidan. Sa pou fer apartir 7 er diswar demen e pou pas an direk lo SBC 1, Radio Sesel, Paradise FM e lo rezo YouTube SBC. Pour termin sa bilten, annou revwar bann gran tit. 36 nouvo ka COVID in ganny detekte ozordi, 29 Seselwa e set travayer etranze. Lasanble Nasyonal i tonm dakor lo rapor ki'n fer en rezime lo deba e konsiltasyon ki annan o size lavenir Air Seychelles e Minis responsab pour lanplwa in dan Lasanble ozordi pour reponn kestyon. Liniversite Sesel pe lans son kors Masters dan ledikasyon apartir lafen sa mwan, kors ki bann graduate ki pa pe travay pe osi ganny ankouraze pour swiv. Minister Lasante i ganny donasyon zi, fri e lezot komodite avek lorganizasyon Beauty Empowerment Seychelles. E vwala, se avek gran tit ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.